Hello guys, welcome back para sa panibago na naman nating math tutorial video. So tapos na tayo sa addition of integers. Now, pag-usapan naman natin ang subtraction of integers naman. Okay. So dito sa subtraction of integers, isa lang yung rule natin. Okay? So yung rule lang natin sa subtraction of integers is change the operation to addition, then change the sign of the subtrahend, and apply the rules for addition. So, example tayo. For example, number 1. Positive 7 minus positive 4. So, first step daw is change the operation to addition. So, positive 7 plus, and then change the sign of the subtrahend. So, yung subtrahend natin guys, itong nasa right natin ng mga number. Okay? Okay. So, change the sign of the subtrahend. Ibig sabihin nun, pag positive siya, gawin mong negative. Pag negative naman, gawin mong positive. Okay, yun yung ibig sabihin ng change the sign. So, dahil positive siya, magiging negative siya. So, magiging negative 4. Okay. And then, so, ito na. Apply the rules for addition. Okay. So, different signs. Different signs yung ina-add natin. So, rule number 2, gamitin natin. First, get the difference of the positive equivalent of the integers. So, positive equivalent ng 7, that is positive 7 pa rin. Then, minus, kasi difference, positive equivalent ng 4, that is positive 4. 7 minus 3, 7 minus 4, that is 3. And then, lastly, copy the sign of the larger number. So, ano mas malaki, 7 or 4? 7. So, yung sign ng 7 is positive. So, therefore, yung final answer natin is positive 3. Okay. Then, example number 2. Positive 10 minus negative 3. So, first step, change the operation to addition. So, positive 10 plus, yung minus gawin natin plus. And then, change the sign of the subtrahend. So, negative siya, gawin natin positive. So, magiging positive 3. And then, apply the rules for addition. So, same sign yung integers na ina-add natin. Rule number 1 na. First step, add the positive equivalent of the integers. So, positive equivalent ng positive 10, 10 pa rin. Plus, positive equivalent ng 3, positive 3, 3 pa rin. Then, 10 plus 3, that is 13. And then, attach the common sign. So, yung common sign nila is positive. So, therefore, yung final answer is positive 13. Okay. Then, last example tayo. Negative 6 minus positive 9. First step, change the operation to addition. So, negative 6 plus, gawin natin plus, then change the sign of the subtrahend. So, positive siya, magiging negative. Then, apply the rules for addition. So, same sign yung ina-add natin integers. Same silang negative. So, rule number 1 lang. First step, add the positive equivalent of the integers. So, positive equivalent ng negative 6, positive 6. Plus, positive equivalent ng negative 9, positive 9. Okay. 6 plus 9, that is 15. And then, attach the common sign. So, yung common sign is negative. So, final answer is negative 15. Okay? So, comment below guys kung nakatulong. Thank you for watching.